Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di partingkian na denggan dilehon Tuhanta di sadari on, di gokhonmuna tu hami, amangboru dohot namboru nami, ro do hami manggohi gokhonmuna, i ma tulangmuna na sian Sitompul, Tarutung. Gabe, jadi, tulang. Dison hami marlas ni roha, i ma di pahompu nami na manjalo pamasumasuon di bagasan sadari on. Sai anggiat ma tutu rumah tangga sitiruon, rumah tangga ni pahompu nami on, hatop dililiti andorna. Songon i tu hamu namboru nami dohot amangboru nami, pengkeng saur matua ma hamu tutu pahuti pinomparmuna. Jadi, songon on pe hata sidohonon nami tu hamuna, mauliate ma di Tuhanta. Begitu juga pahompu kami ya. Kemarin sudah dari rumah. Berarti kamu sekarang udah orang Batam. Datanglah ke rumah kalau datang dari Jakarta ke rumah ya. Begitu juga, semoga rumah tangga kalian diberkati oleh Tuhan, jadi rumah tangga yang baik. Terima kasih, Tuhan yang berkati. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Di tingki naung salpu, ro do tutu hamu ito dohot lae nami manopot hami songon tulangmuna. Di gokhon dohot joujoumuna tutu. I do na pataruhon langka nami sahat tu bagasan sadari on. Barita horas, barita gabe na pinasahatmuna di naung rap mangudurhon hita, i ma di bere nami. Di bere nami na dua, na laho manjalo pamasumasuon nangkin sian tongatonga ni bagas joro ni Tuhanta. Nunga tutu dijalo bere nami na dua pamasumasuon sian tongatonga ni huriana marhite naposona. Jadi songon hata sipaingot naung pinasahat ni naposo ni Tuhan, laos i ma tutu bere na laho gabe bohal di tongatonga ni parrumatanggaonmuna. Ndang godang hata sidohonon nami sian tulangmuna. Asi roha ni Tuhan, songon hata ni situatua ma dohonon nami. Olo. Tutur ma inna lote. Tio ninna, tio ninna anduhur. Badanmuna tung na so jadi mose. Tondi marsigomgoman. Jadi, tondimuna ma marsigomgoman. Boti ma hata i hata tambahan, pinasahat ma tu anggi doli nami. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, ungkan on jo otik. Jadi songon i ma nang di hamu amangboru. Alo amangboru. Gabe. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Suang songon i ma nang di hamu amangborungku Siregar. Parjolo tahamauliatehon, siala ni jalo hamu pasupasu sian Tuhan i, gabe do tong hamu maranak marboru. Jala sahat do hamu dipataru Tuhan i, na gabe dapot helamuna di Pulo Batam on. Nang i hamauliatehon do i. Jadi siganjang umur ma ho amangboru, anggiat ma on siboan las ni roha on helam on tu joloan ni ari on ate. Asa dohonon ma songon natuatua, andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma amangborungku di bagasan hahipason. Pangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Molo tung pe annon mulak hamu tu hutanta di bona pasogit, asa napuran tanotano ma rangging masiranggoman. Tung badanta i tong padaodao, tondinta i masigomgoman ma ate amangboru ate. Alana da ba, ai sahuta hita. Da amangboru da. Songon i ma nang di ho i pahompu niba. Ho iboto ho do bahasa Batak. Kan lahir di Panggabean do ho. Nang i? Bisa kan bahasa Batak? Alai molo si Purba memang lahir di Kepri do. Jadi pesan ompung cuman dua. Andalkan Tuhan dalam rumah tangga. Yang kedua, saling terbuka ya. Jangan ada tutup-tutupi. Kalau ada masalah keluarga, jangan langsung telepon mamak di Tarutung. Nggak boleh, ya. Sama mertuamu kau. Kalau nggak sama mertuamu tadi, sama si Hombing bapakmu, ya. Ya, boru, ya. Istri, apa, kunci keluarga supaya akur, ya. Sehat ma hamu padua mandalani ngolumuna, asa jumpang ma sidohonon natuatua, dangka ni ari anggo na peak di tonga ni onan. Badanmu ma antong na so sirang, tondimuna ma masih. Jadi, songon on pe huboan hami ulos na ganjang. Sai siganjang umur ma hamu saluhutna di bagasan hahipason. Sitorop rambu, torop ma antong nang di hamu pinompar. Asa dohonon ma dohonon natuatua. Eme sitamba tua do parlinggoman ni dengke na mokmok. Tuhanta Debata adong na martua, luhut ma antong hamu diparorot. Asa sahat-sahat ni solu sahat tu bontean, sahat ma tu hamu leleng mangolu, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang hamu tu parhorasan. Songon i ma jo hata sian hami ompungmu Hutabarat, ompungmu tong Hutabarat, suang songon i Tuhanta ma mangaramoti hamu saluhutna. Boti ma. Pasahat hami ma tu panggabean. Buat bere kami, Stefni dan Manuel. Tulang sudah sangat kenal dengan Manuel dan juga bere saya Stefni. Baik banget ini bereku ini Manuel, sama seperti namanya. Manuel, nama seorang apa? Dari bahasa Ibrani, Tuhan bersama kita. Sangat bagus namanya. Jadi, tadi juga sudah banyak mendengarkan firman dari Tuhan yang menjadi landasan pernikahan daripada bere kami Manuel dan Stefni. 1 Korintus 13 ayat 4. Tadi, kasih itu sabar, murah hati, lemah lembut, dan lain-lain sebagainya. Hanya sedikit yang saya tambahkan lagi, bukan mengatakan tadi masih kurang sempurna, sudah sangat sempurna. Tulang juga menambahkan sedikit lagi, makna dari pernikahan itu adalah perjanjian seumur hidup antara seorang wanita dan seorang perempuan, yang juga ujungnya bahwa harus saling mengasihi, saling menghargai, saling melayani, dan yang menjadikan Tuhan menjadi pihak ketiga. Itulah tadi landasan daripada rumah tangga itu. Jadi, apapun yang menjadi rencana di rumah tangga harus saling mengasihi, harus menyerahkan penuh kepada Tuhan. Ya, Mang, ya, Manuel, ya, dan Stefni. Tulang udah tahu, udah. Melayani di gereja tetap, jangan sampai lupa, ya. Biasanya ada, itu yang paling sering. Waktu masih pemuda-pemudi, rajin ke gereja, bahkan melayani, pemuda-pemudi masuk. Nah, setelah nikah, ada masa-masa reses katanya begitu kan. 2-3 tahun, vakum jadinya. Kalau tulang dulu enggak. Dari pemuda-pemudi langsung kor ama, memang sudah ama. Enggak bisa lagi kita bohongi. Banyak yang seperti itu, langsung ya. Jadi jangan sampai ada waktu senggangnya, langsung nanti. Nah, jadi melayani itu sangat bagus ya, Inang ya. Nah, jadi i ma na boi hupasahat tu hamuna, berengku. Itu intinya, jadikan Tuhan Yesus kita, Tuhan Yesus Kristus yang menjadi landasan rumah tangga, ya. Memang ya. Sehatlah selalu, diberkati Tuhan pekerjaannya, diberkati rumah tangganya. Nantulang nggak ada yang bisa ikut. Dari Tarutung juga nggak bisa. Hanya nantulang Batam yang ada di sini. Perwakilan dari nantulang. Nah, jadi sama, sahata do hami dohot nantulang ya. Nah, apa yang dibilang nantulang, itulah omongan tulang hari ini ya. Nah, songon i ma na boi hupasahat hami. Jadi, songon i ma nang tu laenami dohot ibotonami, di ibotonami Oma Arga. Tung leleng do na marsahit itongku di bagasan sataon on. Iba pe ito, lungun do roha. Alai dilehon Tuhan do gogo tu ito, boi di bagasan sadari on hipas ito. Ndang boi godang hatahononku ito. Salam tu sehat nama ito dohot laengku. Dipasupasu keluargamuna. Salam torop angka pinompar. Las do roha mamereng sude angka bere niba. Malo-malo do sude berengkon. Burju marnatua-tua. Jadi mauliate ma di Tuhan, lae. Salam tu godang nama angka pinomparmuna. Godang dope angka tanggunganmuna na naeng siulahononmuna tu angka reneng roha. Angka bere niba ni baoa, ndang adong dope na marhasohotan. Jadi tangiang tetap lae da dohot ibotonami, sehat hamu, molo nga sehat sudah, mangulahon siulahononmuna pe hamu, ndang adong be beban di hamuna. Jadi i ma na boi hupasahat hami tu hamuna, laenami, sehat ma hamu saluhutna, songon i nang berenami sude da, berenami, si Bapak Arga, Ma Arga, pahompu, bere ni si Ando, nah, semoga cepat juga ya bere ya, Ando ya. Nah, pasahat tong tu Tuhan da. Nah, Tuhan nanti akan, biarkan Tuhan yang mengerjakan semua rencanamu ya. Nah, bukan maksud diam kita, enggak. Nah, serahkan kepada Tuhan, biarkan Tuhan yang mengatur ya. Nah, si Genesis dan Martin ya. Si apa mana? Si Simon. Nah, si Simon juga ya. Lam tu burjuna ma ibana, tu sehatna da. Nah, i ma na boi hupasahat hami. Jadi adong ulos sian tulang kan? On ma ulos sian tulang da, na pasahatonnami. Adong muse sian ompung, sian Tarutung. Jadi adong muse titipan ni uloshononmu do tong, inna nantulang tong sian nangkaning sian Tangerang, adong do tong muse hubaen hami dohot sian Tarutung da, i ma na naeng sipasahatonnami annon tu hamuna. Songon i ma na boi hupasahat hami sian tulangmuna. Mauliate ma nang di parbunganta. Dison namboru, bere jo da. Septi, Septian do, i do? Iya. Jadi omakmon, bahkan maktuamu, ompungmu pe nga hutanda da. Au di Batam on do. Artina disi, berengku, iya. Hormat ma ho maksudna do da. Ro do namborungkon tu jabungku. Namboru, boha do bahenonku? Sabotulna tahe sian do au. Lungkian do rohangku dibaen hamu. Udah kian do isuk angka tulangmu panggabean. Alai mauliate ma di Tuhanta, mardalan do dohot denggan. Da, namborungku, on ma na boi tarbahen au namborungku. Molo tung songon on pe haroro ni angka hulahulam, unang manarita ho. Ison do ninna namborungku si Ganda. Olo, olo tulang. Mauliate ma di Tuhanta, mardalan do ulaonta on dohot denggan. Holan i sidohononnami, ba. Singkat ma tulang ate. Penggeng ma hamu saur matua da. Alana jam 5 inna on. Asa martanda do au, ditopot omakmon au tu jabungku. I do na hupangido. Ro omakmu tu jabungku, artina disi huhargai do i. Molo tung pe songon hami angka hulahulam namborungku, so tung manarita tondim. I ma jo haroro partingkian. Mauliate ma di Tuhanta, Tuhanta ma na mangaramoti hita. Penggeng saur matua ma ho namborungku, paihutihut angka pahompu tu joloan ni ari on. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni berengku, lujuluju nang pansalongan. Mauliate ma di hita, boti ma. Jadi singkop i ma tulang, singkat ma ate tulang. Ya, gabe ma. Alana alak ni jam 5 do inna gedong on. Nga tung ganjang idokkon abang iba on. Jadi songon hata ni situa ma dohononnami. Dangka ni arirang ma inna na peak di tonga ni alangan. Tondimu ma na so jadi sirang, badanmu ma na so jadi sirang, tondimu ma tongtong. Emma tutu. Giringgiring ma inna tu gostagosta. Ilo, ilo batua. Hatop ma tutu mangiringiring, huhut ma hamu marompaompa. Tingkos hujur ma inna tu topi ni talian. Tusi hamu mangalangka berenami. Sai tusi ma hamu. Emma tutu. Amang parmusik nami. Jadi, santabi, santabi sangapmi angka tulang, nantulang ate. Gabe. Marlambok pusu hami angka tulang, nantulang. Di hata pasu, hata poda na pinasahatmuna tu hami pamoruonmuna manang pargellengonmuna. Nangkaningan na sogot angka tulang, nantulang. Diihuti nantulangnami do parbue pir, asa didok natuatua, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, sai pir ma tondinami saluhutna, lujuluju ma nang angka pansalongan. Anggo di angka tulang, ro hamu pasahathon ulos na ganjang dohot ulos sitorop rambu tu angka beremuna dohot pahompumuna. Nga las rohanami angka tulang, alai angka tulang na basa, nantulang. Dung sidung annon dipasahat hamu angka ulos holong i tu beremuna. Las molo pe tangan marsomba hami, sampulu jarijari, unduk nang simanjujung, ndang sundat pulung nang pe so sangkot jadi palia, ndang sundat adat dohot uhum, nang pe sipatupaonnami so sadia. Hujalangi hami ma hamu annon tulang, dung dipasahat hamu ulosmuna, angka kadomuna tu beremuna, langsung ma hujalangi hami. Songon i ma na boi tarpasahat hami, Pinta hamu ma gondangmu.